Example H 打星星嗱，問字應用題，我哋不妨用20秒睇一睇個題目先。計時。同時間都嘗試 highlight 下一啲 keyword 喎。睇多10秒。好，嚟嘗試分析咯喎。第一句有一啲 red marbles 同埋 blue marble set 冇乜意思嘅。好，第二個句子見到 is 啊，咁所以 is 咧就係等於 4 times 就真係4倍。乜嘢係4倍咧？原來係 blue marbles 就係4倍我哋嘅 red marbles。好啦，跟住咧，阿 John 咧就放多6個嘅 red marbles 入去個 jar 度。So that 咧，我哋嘅 red marbles to 我哋而家嘅 total number 就係1:3。OK， 好啦嗱，最嬲尾佢係想揾翻我哋嘅 original number of red marbles。咁啊，即係當初呢個 R 究竟係幾多？咁我哋可以試下用 let sentence 去做下啦。Let 我哋嘅 x be original number of red marbles。事情太複雜嘅話咧，我哋不妨試下畫個圖案、畫個表去幫自己理解下啦。嗱，而家有3單嘢嘅，一個叫 red， 一個叫 blue， 一個叫 total。呢3樣嘢嘅關係，我估唔使講都知啦。red 加 blue 就係 total 啦。嗱，原先我哋應該係有 x 咁多個 red marbles， 而透過第二個句子 blue marbles 係 red marbles 嘅4倍，咁即係話 blue marbles 應該係 4x， 而佢哋 total 應該係 5x。好啦，第二個句子佢放多6粒嘅 red marbles， 咁所以我哋喺 red marbles 呢度加多6，咁啊即係話新嘅地方應該就係 x 加6。Blue marbles 不變，所以都係 4x， 所以 total number 5x plus 6。最後啦，處理埋呢個 ratio 咯喎。而家嘅 red marbles 真係睇 new 嘅呢個地方。red marbles 係 x 加6，咁啊即係話我哋嗰個 ratio 應該就係 x 加6放上面。呢個係講緊我哋新嘅 red marbles。另外我哋需要 total， 新嘅 total 係 5x 加6，咁所以分母咧我哋就會放 5x 加6。呢個係講緊 new total。呢個 ratio 就係1/3。咁啊，點樣 solve 咧？都係嗰招嘅啫，交叉相乘。咁所以 step 1 3x 加18等於 5x 加6，兩個 x 就係12，x 就應該係6啦。最後寫翻 conclusion，original number of red marbles is 6。